Oksijéniu ne'ebé iha semana kotuk rebenta iha sala pediatria hakanek pesoál tékniku ida. Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku no Terapéutika Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus hatete, iha semana kotuk oksijéniu ida rebenta iha sala pediatria no rezulta pesoál tékniku ida kanek, nune'e daudaun ne'e halo hela tratamentu iha Hospital Nasionál. Loron hira kotuk liubá ita iha insidente ida ne'ebé konsege ita-nia pesoál staff oksijéniu ne'ebé tenta atu troka regulator oksijéniu, nia iis sai maka'as. Nia anin ne'e sai maka'as, i konsege depois halo iha sala ne'e pániku. La'ós durante akontesimentu ne'e la'ós liga direta ho pasiente, mas tenta atu troka. Seidauk monta ba pasiente. Tenta atu troka, mak nia iis ne'e sai maka'as, tanba regulator ladún metin. Ne'ebé iha momentu ne'e kedas, fó solusaun kedas. Fó solusaun kedas. Ita-nia tékniku ne'e mak iha kanek, hetan kanek, no hetan kedas atendimentu iha momentu ne'ebá. No fó ona solusaun. Vidal informa hafoin akontesimentu ne'e, Konsellu Diretivu deside ekipa ne'ebé mak servisu iha oksijéniu nian sei tuir formasaun hodi bele iha koñesimentu ne'ebé kle'an liután kona-ba oksijéniu. Prontu, ami depois de akontesimentu ne'e, ami deteta kedas katak, ami deside katak buat ida servisu ba oksijéniu mós iha risku boot, la'ós fasil. Ne'e pesoál sira-ne'e presiza halo mós ba oin. Ami koordena ona ho parte WHO, ne'ebé agora monta daudaun planta oksijéniu kotuk ne'e, aproveita momentu ne'e atu nune'e kompañia ida sira ne'ebé fó responsabiliza ne'e atu fó kedas treinamentu ba staff sira hotu, oinsá atu enxe, oinsá atu kore, monta nia regulator sira, oinsá atu dudu, atu hetan treinamentu hotu, no sira bele hetan sertifikadu. Buat ne'e ita haree simples hela, mas nia iha terrenu nia implementasaun ne'e kompleksu. Tanba ita kuandu dudu la loos mós bele implika. Ita kuandu kore la tuir nia standar mós bele implika anin sai maka'as, oinsá ita atu monta mós hanesan ne'ebé ba oin staff sira-ne'e balu hetan ona treinamentu, mas presiza refreshing fali, refreshing training, atu nune'e sira bele iha update fali koñesimentu sira ne'ebé kona-ba monta no desmantel, dudu oksijéniu no oinsá atu enxe ne'e, sira bele ba oin, sira bele hetan treinamentu no ba oin ita bele evita ona insidente sira hanesan ne'e. Oksijéniu ne'ebé utiliza iha Hospital Nasionál ne'e fornese husi INFPM, maibé ba oin Hospital Nasionál Guido Valadares sei prodús rasik, inklui ho manutensaun, nune'e sei iha formasaun atu bele evita insidente sira. No pesoál tékniku sira ne'ebé servisu iha oksijéniu hamutuk 15. Dilma Suzeti, GMN.